Tripura ni Tiprasa neta songno ani message. Tini ang samung songma hai si, chwng tini jotono chini public chini joto thasang bai le hasi, joto mili bai le hasi. Masa mangna nirok hai bai chwng tabok chini demand chwng sathai mathai no maya wng tongo. Hingkhe ang khe kha khaio nirok phataro phaigra si si. Phatar phai nirok buini jagao, buini state o bahai khe bui kwchwng kaham khe tongbai, bwswk tongthok khe kwchwng khe tongbai nirok kisa family package khe phaiya kongwi hachal thang nangya, North East o phai guri lai phaidi. O North East o bwswk buini jagao state kwchwng kwchwng khe kwchwk buini power khe tongbai nirok nuk sinai hai si. Nwng nukha na Mizoram thangdi, pura Mizo simi nuknai uklok bwskang. Nagaland thangdi, Naga rok no kwbangma wngnai. Arunachal o thangdi, Arunachal rok no nuknai. Manipur thangdi, Manipur rok no nuknai. Chini Tripura o hwnkhe chwng ble nwng 16 lakh, 24 lakh bole wanjwi. Hai sing sigo, tani bo hai wngsi si. Nirok hai masa moi thik nangya bai ni chwng omo hai wngo. Hingkhe ang bono message chwng thangsa ma wngnai. Nirok thangsa wngkha, nirok neta thangsa wngkha, sudu chwng joto public thangsa wngjak hai se. Hingkhe ang bono samung sugo thangsa wnglaidi. Nirok thangsa wngkha hingkhe chwng je chini public ni chwng demand chwng manai, chwng je public chini montri wngnai, chini sorkar wngnai, aphuru norok twma chanai chalai le, bwswk chanai, tei bui ma chaya, norok ma chanai. Bono thangsa wnglaidi.